Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden olacak. Birbirine yakışan çifte kumruların güzel görüntülerle mutlu paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.